Good morning, Dong Nonyasa here. Back here at Antonio C. Asaron Sports Complex. So medyo dugay-dugay no. Kay bago lang ginahuman ang Batang Pinoy, October 24 up to 31. Pero prior to that, sometimes in August, September, preparation to siya. So mao tong wa kita kabalik diri for at least mga 3 months pod. So actually, katong activity is very successful, and of course we congratulate ang LGU Jensen through the leadership of our city mayor, Mayor Dorely Pacquiao. So actually, very short time lang to atong gihimong preparation is just barely 2 months. So sa 2 months, mo tong time nga gi-repair, gi-renovate ang sports complex, plus about mga 32 billeting schools ang giatiman o through City Engineers Office gibutangan natog mga liguanan, and including other sporting events area in Quintuna Park o Holy Trinity. So naadid to ang beach volleyball. So right now ganiya pag-abot namo mga 6:40. So makita nimo no daghang kay tao, families, may mga bata, and again enjoying na pod ang amenities diri sa sports complex. So diri magud sa sports complex, I observe nga it's not only for para bitaw sa toa nga medyo may edad na, mahimo siya nga every Saturday, Sunday, or any days nga walay trabaho, holidays, mahimo siya nga activity area sa mga families. So naa diri nanay, tatay, mga anak doing physical activities. Medyo init na, more than 1 hour na ang atong walking. So pila pud ka Saturdays and Sundays dito ta sa Oval Plaza o sa Plaza General o bisag asa. So dito taga walking. Kay sobra na kainit, surrender na sa ina. So I think walking jog this morning done. So till next time, bye bye.